Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends, ong na hai lam suga ani vlog. Tini ni vlog ngai hade ani chakum darok. Kai kha ngai o jaga kisa dalong rog ase kha tui ni tomani bagai. Ngai pokon hai de guru. Ngai kha tini sito hai sito kha ngai norok bai kai sang tini ta mo maita. A maita kai song obo norok de share khalai nai. Norok nai tui ani so ya kare Iko obo khai chakumra tisa kai rimani obo khai to kotor mang thangka ngai mokhai dangla uyang bo khai dalong rok denta koto kotong to khai ko obo ang kai meya mas hari rimani nge mas hari rifano obo khai antaji no asai ma hai no klai kha ango jaga sob somoy tui lumani bagai uyang bo khai moso bilati kai ribe khai ko ang dili no bono sari ko tui lu friends song iko Boano sari hai panang mehenot khlai tongo bili thani kisa sanani bagai moso bilati moso iko chakumra bosorok naithong nangui phika oborong ni thaika hanga bang recipe rok khlai na ne wansugui tongo buthai to phaya ko khumkai kisa ongkhor tongkai iko miya roko barma bonukha kaini kaitham friends wang chini oro khai khachu Kotor baca no yang busugo, kotor baca na igara bugo. Kotor untuk khai to, haji kotor. Obo pernah rognong na ni vlogo, te ani cooking channel lo boy to hari kotor Namita. Ato just mas saya hap kaba. Mula ni kasih untuk khai to rogo. Kaisa blog khaipro obono khumuka somoyo bo khumphaya ko tabukha khumphai norok share khaina he samani ni komola lakhai bari tongkha nai thidi au somoy ang tuiro lukha norok au somoy ki to bubar nugya tabukha bubar haibe kai ko an blog norok omono nugna cooking go bo an cooking channel ro bo ango khumno no riwo norok no khumna bagai yawote bo busa hai to khai hi oboro bo barbai nai ang deli na tui lui tonggo ang tabung norok bai ang ta mo maika o minus sawi norok bai share khlai nai nesu toto khabika Thanai vlog no punuka tin no offer ti chukon tongmani ta pesa kotor ung khakai ko Song angini bo maino chanai tini ni mai ni mungkha Maijwk na sukono kai ani chala songai tamhin Maijwk ko ngai bo Maijwk sana ni hino kai tam khaisinai nge mia mai bu songman kita bangi thangka gobono no bono Maijwk songoi charwan nei songsi gamgo ngang ko tini obono janai jeng khai to bono Maijwk da Maijwk tam khai chong o jaga bo tui uya kunai som riwi jung khaiye gobono norom khlai sita ngai je maikrak chaya rok tongo boyos ko rok borok obono khop hamjago ngai tinang obono janai saing tong harong khito iko norkai wansuga na dud bai song ya mo tibe no songo nei song kisar wi songo sako bono Maijwk da ko Maijwk sanam jago nei Maijwk no songka bo sanai bo hamjak ko nge obokai moso kusang mosude nge pias to tongo kaisa khaksan jaga na ha pias obo bai kabu janai Sasne friends song onek bosor ungkha o Maijwk no songjagya chajagya bo onek bar no sawo bo khai to Maijwk songni hine chana musungjagai hinga ang songjagya ta tini ki songka ang sikang janai
मारूं रखना चौं तुंगमानी बो बहुत मार मुझे रोकता हकाय छोरे रोकते से ठंडा हूँ Last one night. Okay. Mesti rokta Chakha Tungmani Somoy soriro na hayang go friend jo norok sai Naidi kubune hinana I kona sena different jong tamong no gurung ge phatite ke tungma se Kakak waktu saya serai nganai tu kaya itu nak. Dia nomor kai saya cuma dua orang tang macam. Ini Tripura ni YouTuber, kebo kano. Kwcham no phungia khuna taya khuna angnar ba share laga friend jong khub kom dam ni mami songmani mo kintu healthy bagai khub kaham onek healthy biasa na kerja di saya angkai kerja sabi angkai biasa ba Saya bakal berencong kalau lihat tandang tega, asyik tungtung ani. Modang tak berencong, nggak berencong Norok baik, Maijwk Chakha Tungmani tu Norok nang saka punuk lihat kan? Nggak belakin thogo Maijwk, nggak bojong ni sini sana mani, ang songjagia, nggak Tini ki songka, Chakha Norok baik share kelakya. Sini Tripura ni YouTube jogoto kebo Maijwk no songgoi. Jauh phungia khuna ang Norok bai share khlaiya prothom khakhayo ang prothom phunu kana hnai ngai Tini ni Maijwk songoi jamani Norok bai share khlaima baikya lo ajagano ani video ni vlog bo muthagi sinai friends jong jotona no dibar kaham tata stonon hamba friends jong